Koj ntawd tias nws, yog nte pem tsam no na los, los yog koj nte pem na. Ua, ua kom koj nyiam puas tab mas. Kuv thaij sawv daws kuv tsis thaij koj. Kuv niag ua ces na, kuv thaij duab na. No kuv tsis tau xov tooj. Tej cov nco muag zoo nkauj koj tom no. Tsis tau tsom koj na, luag tej tsom tej a has no xwb na. Peb tuaj tau tau thiab, nam qhov thaab. Nkawd hauv ces ntshai ntshai khiav kiag thiab. Twb ceeb pob, yus twb ceeb ne. Twb tsis yog mas. Ua, koj ntshai tuag lawm koj tsis maj khiav no ne. Ntshai tuag tab ntshai tuag me. Lam kav thaab xwb no. Nej Hmoob tias Hmoob coj nws mus no mas nws tsis mus da dej ntawd tsis ntev ob lub na. No mas ntawd tias yuav coj nws mus hauv Mab Phav no xwb mas nws xam maj mus da dej 2 xuab moos. Yog na, txog kawg ces kuv hais tias, txog kawg kuv tias kuv nkees dhau nej tsis mus pw lauj. Kuv lub mloog nej hais lus dhau lawm ces xiam thaj. Koj hais lus Hmoob na. Nej cov no raug li cas? Yog Hmoob cas na, nws yog Hmoob na. Vwm xoj. Nim pa đấy. Nim pa kis pa đấy. Kis tus hoj li mas pais. Mas tes kuv qhov, kuv qhov nyob kaum phav. Tsis yog cov no koj yuav rau los as? Kuv yuav ntawm ib tag ntawm mas thiab. Khais lub pas, khais lub pas. Khoo haus 10 phav no kom nab dwm ntawd. 13 phav. 13 phav. ຈ່າຍເຜີຈ່າຍມັນອີກ. ແມ່ນແລ້ວ. Npau mas mas nag kam.